Put the SD card Una vez into que the se device. formateó y se grabó, se pone la tarjeta ahí adentro. 然后录像，按这个，长按这个。 No, press this button. Y apretamos, hacemos un clic largo en el icono de la cámara. Okay. 现在它就已经打开，打开了就在录像了。 Now it's already starting Y to ahora recording. está grabando. 就是当我们的头盔这样戴着，对吧？然后它就挂在我们的头盔的左边。对。然后它就已经开始录了。开始了。如果你把它颠倒，比如说颠倒过来，它就是颠倒的视频，你一定要这样。 This was the right this 头盔的左边。 this direction of recording. The device needs to be on the left of the Okay, that's fine. I mean, we are just doing a testing. Okay, don't worry about it. 那现在可以了，我要关机。 Okay, now she turn off the device. Ahora con un clic largo apaga de nuevo, saca la tarjeta. TF 卡。 Okay. And take out the TF would card. like to see, okay. But my question, I mean, if you leave the card for 1 week and you do recording during 1 week, the timing, the date is going to change automatically, or you need to do it? I need to ask her Okay. later. I told you. Okay. She finishes this Okay. first. Ahí puso la tarjeta. 打开，这是我们刚刚的视 Now 频。 this is the video we just Ahora está el recorded. archivo, apareció el archivo que se grabó. And here, there's the Okay. 这里 video. 会有保存，如果是英文，这里会有类型。 Está el día, All the details for the document. ok, todos los datos del documento. Now it's Y recording. ahí está lo que grabó. Yeah, I see. 它的 Ahí está la 它的 fecha. 秒一直在 You see the time is running. See, 40, 41, 42, 43. While recording, yeah. Okay, the time is running. Yeah, How yeah. about the date for after 24 hours, for example? 24小时，比如说他录了24小时之后，他那个日它会期更新也会自动更新，对不对？你就是需要记得这是一个 this is like 根目录， the 就是最开 starting 始的 point. 那一个。就开始的那个日子。This date she just set up is for the date at beginning. Starting As point. starting point. Then Okay. it will It has change it has automatically. like artificial intelligence Yeah, that, yeah, that yeah, moves on Yeah, yeah, yeah. forward Yeah. after 24 hours. Yes, yes. Okay, So that's it 如果 你 will 再 change 把它拿出来， automatically. 然后再录， Entonces, 它就会 acá 根 se 据 grabó- 时间再走。 Acá 一 se 定要 grabó 记 el 住这个是 archivo. 根目录。 Ok, acá se grabó el archivo. Esto que estoy poniendo yo es el formateo de la tarjeta. Y lo que mostré antes de fecha y hora es el punto de partida. A través de unos controladores y drivers que tiene, como mostrado en el video. Put back the video, please. Put back the video. 把这个视频打开，他再看一下。 ¿Ven que va corriendo la hora, los segundos? Bueno, lo mismo va corriendo si lo dejáramos al otro día. En vez de decir 10, en vez de decir 22, va a decir 23. Así como corre los segundos, corre el día también. Ok, go back, please. 然后接回去。 Entonces, ahí se formó el archivo del video y el formateo de la tarjeta. ¿Sí? Ok. 对，如果你再拍一个视频的话，它会按照顺序，比如说00，然后01、02这它会样。自动命名。对对对。 Yeah, you can edit and put the name you want. Yeah, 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 Yes, yeah. I understood that. Okay. Thank you. OK，行，好，谢谢。 Thank you, 谢谢。嗨。 Thank you, Suki, 谢谢。Thank you, Sunny. Thank you.